Naimbagadamag Biblia, ti libro ni Malakias. Umuna a kapitulo. Daytoy ti mensahe ni Yahweh, nga impakaamuna ken ni Malakias nga ibagana kadagiti Israelita. Ti ayat ni Yahweh iti Israel. Kuna ni Yahweh kadagiti tattao na, inayayat kayo nga minsungbat ka, kasano ti panangipakitam nga inayayat na kami. Isungbat ni Yahweh, agkapsat da Esau ken Jacob, ngem inayayat ko ni Jacob ken dagiti kapututan na. Ket ginurak ni Esau ken dagiti kapututan na, dinadaol ko ti katurturuda na pagilyan ni Esau, ket binaybay-ak ti dagana pagtuengan dagiti atap nga animal. No kuna dagiti Edomita, akapututan ni Esau, nadadaol dagiti ilim mingem, bangonen min tumanen ida. Daytoy ti sungbat ni Yahweh a manakabalin amin. Bangunan dalatta ida ngem rebaek tumanen. Awagan to dagiti tattao ida iti managdakdak sa pagilyan. Ken ti pagilyan akapungtot ti Apo iti agnanayon. Makitan to mismo daytoy kadagiti Israelita ket kunadan to manakabalin ti Apo uray pay iti ruar iti daga ti Israel. Babalawan ni Yahweh dagiti papadi. Kuna ti Apo ang manakabalin amin, kadagiti papadi, rauman ti anak ti amana, rauman met ti adipan ti Apo na, ngam siyak ti amayo, ngam apay adidak dayawon, siyak ti Apo yo, ngam apay adidak rauman, lalaisan dak, ngam saludsudon yo pay laeng, kasano iti pananglais miken ka, kasto iti pananglais yo kanyak, agidaton kayo iti awan pateg na taraon iti altar ko, ket saludsudon nyo, kasano ti di mi panangipakita saan kami nga agraem ken ka. Ibagak kada kayo. Babaen iti panangipakita yo iti pananglais yo iti altar ko. Ipagurup yo kadi, anaimbag, ti panangidatag yo kanyak iti busek, pilay, wenno masakit nga animal. Padasen yo man ti mangted iti kasta nga animal, iti gobernadoryo, maragsakan nga ta, ited na nga ta, ti masapulyo. Ita, da kayo apapadi, padasen nyo man, ti agdawat iti Diyos, tapno kasya na tayo, di na ipangag ti kararagyo, kat da kayo ti akimbasol. Kuna ti Apo aman nakabalin amin, adda kumamaysa kada kayo mangirikep iti ruangan ti templo, tapno di kay makastrek, amang pasged iti awan serserbi na nga apoy iti altar ko. Diyak maragsakan kada kayo, ket diyak awaten dagiti daton nga idatagyo kanyak. Agraem kanyak dagiti amin na tattao ditoy lubong, iti sadino man a disso. Agpuor da iti insenso, a maipaay kanyak, ket agidatag da kadagiti makay-ayo daton. Isu da amin raumendak, ngem di dak raumen, no ibagayo nga awan serserbi ti altar ko, ken no laisan nyo ti taraon nga daton nyo sadyay. Kunayo, nauma kamin kadagitoy, ket musiigandak, mangidatag kayo iti tinakaw nga animal, akas daton nyo kanyak, wenno pilay wenno masakit, ipagarup yo kadi nga watek dagitoy. Mailunod kuma, ti manangalilaw ang mangidaton kanyak, iti awan serserbi na nga animal, idinto nga inkarina, ang mangidatag kanyak, iti kasayaatan nga animal, nga gapu itarban na. Naindaklannak nga ari, kabutengdak dagiti amin na tao, iti amin na pagilyan. May kadua kapitulo. Kuna ti Apo man nakabalin namin kadagiti papadi, agpaay daytoy abilin kada kayo, masapul at dayawon dak, babaen ti aramidyo, no didak ipangag, ket diyo ipapuso ti ibagak, ilunod kayo, ilunod ko dagiti amin nga awaten nyo a pagbiagyo. Kinapudno na, inlunod kon dagitoy, gapu tayalang-alang yo dagiti bilin ko. Dusaak to dagiti kapututan nyo, idumudum kayto kadagiti takki dagiti animal a daton nyo.
ipurwak kayto nga iraman kadakwada. Iti kasta, maamuan yun to, ngayon paulog ko daytoy abilin kada kayo. Tapno saan ang mawaswas, tinagtulagan mi kadagiti papadi akapututan ni Levi. Iti tulag mi, inkarik nga ikan ida iti biyag ken napintas a kasasaad, tapno agraem da kanyak, kadagiti nga aldaw, pudno a nagraem, ken nagbuteng da kanyak, tinaimbag, ti insuro da, asaan ket di adet ti dakes. Nagbiag da, amayan natop iti pagayatak, saan la naimbag ti naramid da, ngam tinulungan da pay ti ado, tapno isardeng da iti panagbasol da. Pagrebengan, dagiti papadi nga isuro ti pudno, apan nakaammo iti Dios, gaputa isuda ti babaunen ni Yahweh, aman nakabalin amin. Rumbeng nga isuda, ti papanan dagiti tattao, tapno masursuro da ti pagayatak. Ngem da kayo apapadi, simyasi kayo iti nalintag adalan. Adu tinagbasol gapu iti panursuryo. Tinalikudan nyo iti nagtutulagan tayo. Balsan kayo nga rod. Kat pagbalinan kayo adakes iti matang dagiti Israelita. Tapno laisan da kayo. Gaputa deyo surutan ti mampamagbagak. Ken saan nyo pagpapadaan ti amin a tao. Iti panangisuryo iti pagayatak. Ti saan a kinapudno dagiti tattao iti Dios. Saan kadi a may maysa ti ama tayo? Saan kadi nga isumatla a Dios ti namarswa kada tayo? Apay nga rod asaan tayo atong palon ti kari tayo iti tunggal maysa. Apay alaisan tayo tinagtulagan ti Dios kan dagiti kapuunan tayo. Tinalikudan dagiti tattao ti Huda ti kan karida iti Dios, ket nakaalalilaw ti naramid da ijay Jerusalem, ken ti entero a pagilian. Tinulawan da ti templo, nga ipatpateg ti Apo. Nang asawa dagiti lalaki, kadagiti babae nga agdaydayaw kadagiti kangganaet, adi Diosen. Dadaelan kuma ti Apo, ti siya sinuman nga garamid iti daytoy. Mailaksid kuma ti kasta tao, iti pagilyan tayo, kadagiti tattao nga gidatag iti daton iti Apo, aman nakabalin amin. Ar-aramidan nyo pay daytoy, agsangit ken agdungaw kayo, iti altar ti Apo, ket lapunosan nyo iti luwa, gaputa di naawatanen dagiti idaton nyo ken kuana. Saludsudan nyo no apay, adi naawatanen dagiti daton nyo, gaputa ammo na asaan, at tinungpal ti tunggal maysa ti karina iti babae nga inasawa na iti agtutubo pay. Kinataktakunay na iyo ida ket diyo tinungpal ti kariyo kadakwada. Uray no insa patayo iti Dios ngagtalinaed kayo anapudno kadakwada. Saan na kayo kadi a pinagmaymaysa ti Dios iti bagi ken iti espiritu? Anya ti panggep ti Dios iti panagmaymaysa na kada kayo. Tapno maadan kayo iti anak kapudno at tao ti Dios. Agalwat kayo nga rod. Diyo liputan ti babae nga inasawa yo, iti agtutubo kayo. Kagurak ti panagsina ti agasawa, kuna ti Apo a Dios ti Israel. Diyak kayat nga isina ti lalaki iti asawa na. Kinaranggas nga aramid daytoy iti asawa. Aganad kayo nga rod, ket diyo pagtalikudan iti kariyo, nga agtalinaed anapudno iti asawa yo. Asidegen ti aldaw a panangukom. Nauman ti Apo kadagiti sasauyo. Ngem saludsudan nyo, anya iti nakaumaan na kada kami. Babaen iti panagkunayo anaimbag, iti imatang iti Apo ang manakabilin amin, dagiti amin nga garamid iti dakes. Kinapudno na, kunayo maragsakan kadakwada. Wenno babaen iti panagsaludsudyo, sa dino ti ayan ti Dios ang makunkuna analintag. May 3 a kapitulo.
Kastoy ti sungbat ti Apo, aman nakabalin, amen. Ibaon konto, ti babaunek, amang isagana iti dalan ko, ket kalaet tang amay ni Yahweh. Asapsapulen nyo iti templo na. Umayto, ti babaunen asigsigaan nyo, ket ipakaamunan to ti tulag ko. Ngem siya sinunto, ti makaibtor iti aldaw ayaay na. Siya sinunto, ti makalasat into nagparang. Mayarig to iti apoy amang gugor iti landok. Ken kaslanto na ingal a sabon. Umayto amang hukom. Ken ket dalusanan to dagiti papadi akas iti panakagugor ti pirak. Ken ti balitok tapno idatagdat ti Apo ti umiso a daton. Maragsakan to ti Apo kadagiti daton dagiti tattao ti Huda ken Jerusalem. Kas iti panagragsak na kadagiti daton iti napalabas. Kuna ti Apo aman nakabalin amen. Umay kay to ukumen. Nagusek to ti mangidatag kadagiti pamaneknek ang maibusor kadagiti managsalamangka kadagiti manakakikamalala kadagiti agsaksi ti ulbod kadagiti mangsaor iti tangdan dagiti mangmangged kadagiti manggundaway kadagiti balo ulila ken ganganaet kadagiti amin na saan nga agraem kanyak ti panangted iti apagkapullo. Siak ni Yahweh, ket sa anak nga agbalbaliw ngarod, da kayo akapututan ni Jacob, san kayo pa'y anapukaw anamin pinsan. Kas kadagiti kapuunan niyo, tinalikudan nyo met dagiti linteg ko, ket diyo tinangpal ida. Agsubli kayo kanyak, ket agsubli agmet kada kayo. Ngem saludsudan nyo, anya ti aramidan may tapno, makapagsubli kami ken ka. Saludsod agmat, rumbeng kade, at takawan ti maysa at tao ti Dios. Saan? Ngem taktakawan dak. Kasano? Iti diyo panangted, iti nananay nga pagkapullo ken iti daton. Nailunod kayo amin, gaputa sa uren nak ti entero pagilyan. Yagyo ti amin nga pagkapullo iti templo. Tapno ado iti taraon sadyay. Padasandak. Ket ilukat kunto dagiti pagidulinan iti gameng sa dilangit. Ket ibuyat kunto kada kayo. Tinawadwad da bendisyon. Diyak to'y palubos nga igasen dagiti apityo. Ket adunto ti ubas ti kaubasan nyo. Ibilang da kayto anagasat dagiti amin na pagilyan. Agsipud ta nasayaat to apagyanan ti dagayo. Ikari ti Dios akasya na dagiti tattao na. Kuna ni Yahweh, makasugat iti panagsasauyo kanyak. Ngem kunayo, anya ti sinasaumi, maipapanken ka. Kinunayo, awan mama ay ti panagserbi ti Dios. Awan ti magungunami, iti panangtungpalmi iti bagana. Wenno iti panangipakita mi iti Apo, aman nakabalin amin. Apag babawian mi, dagiti naramid mi. Kas makita mi, dagiti natangsit at tao, tinaragsak. Saan laeng arumang ay, dagiti agar-aramid iti dakes. Ngam suutan da, ti anos ti Dios, kadagiti dakes nga ramid daket, saan da aman ano. Kalpasan na, nagsasarita dagiti tattao ngagbuteng ka ni Yahweh. Dimngeg ni Yahweh ket impangag na ida. Iti sangwanan na, naisurat iti maysa libro, ti pakalaglagipan dagiti agbuteng ka nagdayaw ka ni Yahweh. Agbalindan to at tattaok ko na ni Yahweh, aman nakabalin amin. Intunal daw ngaggunayak kukwak to ida, kasyak to ida, akas iti panangaasi ti ama, iti anak ngagserserbi ken kuana. Makitan tumanen dagiti tattao ti pagidyatan, ti napasamak
ti mapasamak iti tawa na lintag, ken ti managdakdakes. Ti agserbi kanyak, ken ti saan. Maikupat nga kapitulo. Ti umay nga aldaw ni Yahweh. Kuna ni Yahweh man nakabalin amin, umayan ti aldaw, mauram dagiti amin na tangsit, ket managdakdakes at tao. Ti daytang aldaw, mauram to kasla arutang ket pulos nga wanto ti mabati kadakwada. Ngem kada kayo agtungpal kanyak, kaslanto init alumgak, ti panakabalin ko ang mangisalakan, ken mangyeg iti panakapaimbag. Rumor kayto asiraragsak, akas kadagiti urbon na baka maipupok o naipupok. Inton aldaw panagtignay ko, parmay kanyon to dagiti managdakdakes, ket arig danto iti tapok, abadabadakan nyo. Laglagipon nyo, dagitoy apanursuro ni Moises, nga adipon ko. Di liplipatan dagiti linteg, ken bilin nga inted ko ken kuana, ijay bantay Horeb, atong palan dagiti amin nga Israelita. Ngem sakbay adumteng tinaindaklan, ken nakalalilaw nga aldaw ni Yahweh. Ibaon konto ni Propeta Elias kada kayo. Pagkakapyaan nanto dagiti amma, ken dagiti anak tano saan, siyak ti umay, ket dadaelek ti pagilyan niyo.